khaina muchungjaya ta khaidi. Get out, get out, tata bye bye. And Riyang belong khayo, chini ST category o belong khayo Riyang, Bru rok belong khaya, tamo borok sak sak rok Tiprasa ni gosina se mungjakya, norok kunu deserve khaya, nongni kunu permanent living se kwrwi kho, tak phano refugee camp o se bo, am bai khe government bai walaiya kari, chini raja bai se je help khainai, je nongno tubunai, bo bai se walai tongo, thani walai di, chwng bo nongno get out khaina bisi time nanglak. But chwng chini raja ni command bai se cholinai, bo jephuru sao, aphuru se chwng action nanai. Tabuk norok jesa phano wngwi tongdi, thwi phano tongdi, thang phano tongdi, abo nongni matter si. And norok je sao that 100 years, 100 years, approx 100 years, tam jani comment rok khailaikha. Wngkho abo kunu amtwi ya, Debbarma bai Debbarma no kunu difference kwrwi. Aswk no kwrwi hing saimana muchung kha tabuk sai rio je agio town ni tong phainai rok borok kisa special feel khaina mungjakha chini raja ni ko family rok bo kisa special khe feel khaina mungjagwi borok Debbarma ni Debbarma no Debbarma no bini documents Debbarma no swlamwi rikha title aboni pai borok ST ni kunu facilities maliya aboni bagwi borok tabuk jotono teisa Debbarma o no convert khai khibaikha and tabuk o tei kaisa kok sana muchungo chini o Debbarma kok sajakmani abo 500 years ni simi sajagwi tongo. Chwng 500 years ni simi chini je thwi abo choli tongo, chini bongso je abo choli tongo, kuno approx 100 years rok ya. Chini schedule tribe o je 20 ta wngko tribe tongnai rok, borok kebo phano gada ya, norok Bru simi no gada, emne Riyang bo gada ya, jotono thik no, but norok joto Bru khe gada, aboni bagwi norok get out wngwi mano. And tei kaisa kok saina muchungo. Chwng jotono Kokborok bujio, sao, aboni bagwino chwng Roman script no sano, 27 years ni simi sanwi tongmani, and chwng abo kaisa purpose ni bagwino sano, but abo gada borok rok bujiglak. Ang last video nongno o kok kaham kheno bujagwi sakha, but norok bujina naibaiya. Nongni class sijago, nongni comments, nongni kok sama baino, norokni swima baino sijago, nongni class bwtwi, nongni level bwswk, norok bwswk chikon borok, norok bwswk uansukmung chikon toni, nongni information, norok je details aro samani, je question khaimani abo bwswk si common sense kwrwi hai kok, common sense kwrwi sina naibai khai, sina try khaidi, sina try khai phano norokni uansukmung amtwi tong hangkai, norok emne bo chwng bai baksa tongna mungjakya ST category o tongna muchungya khe get out wng thani nongni nijini nijini protest khaidi government o sanai di chwng ST ni kokna muchungo norok OBC khai thangbai di, general khai thangbai di, facilities ta mandi, SC ST ni facilities ta mandi, chini raja de norokno refugee camp o tonwi rimani, aboni twi bo raja bo kisa disappointing ano norok kun si buji maya, emne amswng sana muchungo that norok gada.